Welcome again, chiti mukunzi w'igano bicano muri Ndundi TV. Kundana rwe mwaramutse canke mwiriwe. Ni muri Ndundi ni kuri Ndundi byose nico kimwe uraza kunyihanganira ariko nkuko usanzwe ubizi rero ndakwipfuriza azitatu amagara, amafaranga, amahoro. Imbere ya kamera ndi kumwe no mwigeme yitwa Edrissia Umuririmvyikazi, Munyarwanda kazi byose ni bimwe kuko numwe yaserukiye Uburundi agaserukira u Rwanda hariya muri Voice Africa. Numwe bikoze neza cyane, umwigeme afise ijwi rimeze neza cyane ariko kandi ntarinze ndabarambira arivuga nk'umuririmbyi akanyani wow, for you. Well, gukunda si byabose ni gukunda uza kunwa kaze mubwiro ko wiyumva muhundagaze urwo wabimye muhe byose akwiha ibihe byose. I swear your life will never be the same. Mwiteshu azikiriza my boo. I can't shame mubwira uti I think about you. Urukundo rutsinde. Normally happiness ain't just the shit. Witinda mubwire akari kumutima uti hey boo, only you, my heart. Asante sana. Kumeze neza. Welcome kuri Ndundi TV. Thank you so much. Rigize kabiri. Umuziki wawe abarundi ariko rabakira gute? Bon sana. Kazi umuntu agusupportinga ukabibona. Barafise ukungene banyere ku rukundo. Okay. Bidasanzwe. Gushika naho baza kurondera Facebook yanje kugira tuvugane tuganire bakambwira feedback ibyo ntegeze guhindura biramotiva cyane bigatuma mbananya gukora cyane, right? Bivanye no kukundanye n'umukunda bitegezwe ko mubwira kari only you. Indirimbo for you je nagume nshira mutwe kenshi kari only you. Kandi kuri YouTube ntama ndayiraba. Nimwe mu ndirimbo zawe nkunda cyane. Merci cyane. Ikiye kirungo washize mutashize mu zindi ndirimbo. Kwanza ijya ndirimbo si y'urukundo rw'umuntu umwe. Okay. Sinzi ko umuntu ashaka. N'impanuro ku bantu benshi. N'impanuro ku bantu benshi. Akanya kawe ko kugira ngo bisigure rero. Bon, for you ni indirimbo yibutsa abantu gushimira. Na cyane cyane ko ari ikintu kimwe abantu bibagira gukora mu buzima busanzwe. Okay. Hanyuma niko kanya nani ndose ko kwibutsa abantu kugira ngo bashobore gushimira bagenzi babo bashobora kuba barabagiriye neza. Nico kintu gitandukanye na n'izindi zose na only you niryo banga rya for you. Ego si urukundo rw'umugabo n'umugore cyangwa umutipe n'umukobwa, ni urukundo rw'abagenzi wa muntu yakugiriye neza biramuryohera iyo umubwiye ati merci cyane sine kubishika ko utabigize ko uruhara. Ego ngo gukunda si vya bose. Ego gukunda si vya bose. Hari gihe ukora moba bya indi dugikina amabiye utera ngo uguye sample ukazona karakorokeye mu murongo bavyita moba. No kuvuga ngo nturi no wa mbere je nashaka nkaterera ku kilometero ndagusumbya kuko waguye moba mu murongo hagati waguye mu kuzimu. Mu byukuri ivyo bintu biracanze kuko sinakinye cyane amabiye. Wakinye amabiye. Ego amabiye ari abatwebwe utakinya amabiye hari iswinga utazi mu buzima ariko kugwa moba ni nk'ahandi ukunda umuntu atagukunda. Kamutextinga misi yose joro n'umutaga we akwishura ni ban umeze neza ego ntakubaze ko nawe umeze neza birajyana somehow. Birajyana ko kantu uratse kwandikira umuntu ni sawa ego amakuru imisi bivana n'icyo ariko arakora nano wese twishura gutyo bisigura ko tubana ariko umuntu yakwitaye akagutelefona akakubaza Edrissia umeze neza amakuru imisi hariho n'abandi 10 nkawe banyitaye none bose nzobereke gwa rukundo. Okay murakoze. Urukundo niki kuri wewe? Okay, urukundo ni bisazi bihuza. Okay. Well, urukundo ni feelings cyangwa ni ibyiyumviro umwe ku wundi agirira umugenzi wiwe. Okay. Bakisanga mu isi yabo bose uko ari babiri. Urumva yihariye bayibona ukwabo. Okay. So iyo sinayo nta yindi ni yasi y'ibyishimo aho umuntu yumva yuko adashaka kubabaza mugenzi wiwe. Nigo ni urukundo. Isi yihariye ni gwa rukundo rwa babiri uri kuravuga cyane. Ubwo rwa babiri. Kuko ico gihe nta numwe abashaka kubabaza mugenzi wiwe. Okay. Hariho n'urundi rukundo rw'abagenzi. Nago rushaka gusa nk'uko navuze rw'abagenzi jewe. Umuntu akwandikira kubaza uko waramutse ugasanga umwishura ari uko akubajeje ego. Oya. Ntunamubaze basi nawe waramutse amahoro. Kandi mwitwa abagenzi. Ndiko surazi ko ndarifise. Okay. Ubu niho ndavyibutse. Guys ndabasabye imbabazi ndabikora kuko ndabanse. Anigiye mba nafatiriye mu mutwe wanje na travelinze canke isi yankubise. Ari umuntu hembwiye ngo international ngo birakubereye kugara. Asante sana ukiza ngaha muri The Chaos Bar nariko ndakorana na Mukombozi. Waronse akaje ko kuramukanya na Mukombozi. Wamubonye gute?
Ay mkombozi man. Kalite wabonye defu wabonye kuriwe. Kalite nabonye Kandi no bivuge ngo kubera kiri hafi hajya Oya, reka ndakubwira ikintu cyambere na mbere nakuze ndamwumva. Cyo ni cyambere. Okay. Byangiye kumubona. Warumaze kumubona? Oya. Ndagukoreye umunsi rero. Nijoro byose ndagiriye ko. Byose. Urumva n'umuntu twakuze twumva mkombozi yakoze ibi yagize ibi yagiye haya yakoze ibi. Man, biba biryoshe guhura n'abantu twakuze twumva. Kandi na cyane cyane tubafatira ko inyigisho zitandukanye hirya no hino. Ego. Naryohewe cyane. Nigiki muramukanya muganira? Ari sociable. Abo mutigana. He's a star for people. Okay. Numustar w'abantu. Ntagara. Again ari sempa. That's Okay. Ibindi maybe ntiyabinyeretse. Okay. Ndashaka utuyagire kuko jewe ndakunda kwinjira mu deep gatoyi y'ibintu biba biri hari kuko icunyegeje kuko bavuga mu kirundi ngo ushaka gukira indwara arayirata. Indwara ntushobora kuyikira utabanje kubwira muganga umuratira ibikubako. Uri umurundi kazi, uri umunyarwanda kazi kandi byose urabyishimira. Ego. Ni bihugu bibiri byakuvyariye abavyeyi umwe n'uyundi. Sishaka kuvuga ngo uyu niwe muvyeyi wanje si umuvyeyi wanje. No kuvuga ngo wihakanye Burundi uzo wihakanye umwe mu bavyeyi bawe, wihakanye Rwanda uzo wihakanye umwe mu bavyeyi. Ari ikosi hariho umuntu ambaza ngo uri umurundi cyangwa uri umunyarwanda. Nk'ico kibazo kirambabaza. Wewe uri byose. Ushatse wonyita ndi umunyakanya. Gaponde. Bivana nuko abakobwa bakina horo hariyo bita gaponde. Ashaka bahari ashaka bahari. Hose habiri ni zivive yo ugira mu Burundi mu Rwanda. Asante sana birakorohera gukora umuziki Barundi n'Abanyarwanda. Narijya muri entertainment simvuze ibihugu kuko warabonye abakuru b'ibihugu bibereye hariya ingene vyari biryoshe. Ndavuga amatiko ari mu myidagaduro. Birakorohera gukora umuziki kwizo mpande zibiri ntihariho bamwe bahava bakwima promotion toyawuru hariya abandi turu hariya. Bon reka ndakubwira ikintu kimwe tutegeza kumenya twege nk'abaririmbyi haba ku Burundi no ku Rwanda icyambere na mbere twamaze kwishiramo nuko ibikorwa dukora nakazi. Okay. Avyumva. Uko umufana bifata canka katugereranya akavuga ati uruwaha icyambere na mbere ico twiyemeje twagikoze. Okay. Kandi je kintu twiyemeje n'igiki n'ibyishimo by'umufana. No muri bwa Burundi hariho abatakumva kuri umunyarwanda mugabo hariho abantu bakuryoherwa n'imiziki yabo. Okay. Kandi rero nici twese dushira imbere haba ku Barundi no ku Banyarwanda. Ivyo byo kuvuga ngo urampa promotion canke ntayumpa sivyo ico ni yindi side. Ni ikibazo kiri mu banyamakuru tudashobora gutebako. Okay. Uravyumva nimba nakoze ikintu ciza urampromotinga siko kandi mu gihe ubona ko ivyo nakoze kuri we utabiharura ko ari vyiza urafise uburenganzira bwo kureka kumpromotinga. Okay. Uravyumva. Rero ayo matiku nibaza yuko niba abafana baba bataratahura neza ati mbe twe nk'abafana duhagaze he duhagaze kuri nationalité canke nitwebwe abapolisi dutegerezwa kumeza Abarundi bategerezwa gukorera umuziki mu Burundi Abanyarwanda ibigenze gutyo umuziki wo mu Burundi twosubira kumva mu Rwanda canke Uganda ngo ushirira ko Imipaka ku buryo atakindi kinyamakuru gishobora kubivuza. Okay. Kandi je gihe ni washira ko Imipaka wa Murundi ariko yakora akazi k'umuziki urumva uzo buri kuramwicira ubuzima bwiwe. Okay. So urumva n'uburenganzira bw'umuririmbyi baba ariko baronona kuko umuririmbyi nta mipaka agira. Uyu munsi Diamond avuze indirimbo ku isi yose. Uravyumva? Bagiye bavuga ati ngo hana ko atari umunyamerika ntaze gukora show muri Amerika. Biba bibishe cyane n'uburenganzira bwiwe. N'uburenganzira bw'umuririmbyi wese kuvugiriza ashaka canke gutumirwa aho bamukeneye aho biboneka yuko akenewe. Umuntu agiye gutumira uwo muririmbyi ntiyozana umuririmbyi juste kubera izina nuko yabonye ko hari abantu bamushaka bashaka kumubona na asohora amahera kugira yinjiza yandi. To be honest iyo ubonye zijya nyandiko ku muziki w'Urundi n'u Rwanda urazi ko badashira namwe imiyaga barakubitana kabisa. Kubwa to be honest mu mutima umeze gute abavyeyi bawe babiri bari ko baragwana? Okay. Ku bavyeyi banje ni indi case cyane byambaye ko mu gihe Burundi n'u Rwanda bitagenderanira. Iyo niyo trauma ya mbere nagize kuko urumva nashaka kuja muhira hariya bikanka. Sinaka vacation urashaka kuja kuraba mama ugasanga barakubwira ati oya ntivyemewe. Kandi ni ibintu urumva birabishe cyane mugabo no kubona no muri music industry aho twese twumva ururimi tuvuga uravyumva twese turumvikana mu rurimi habo ikinyarwanda umuntu yaririmbye ikinyarwanda umurundi aramwumva waririmbye ikirundi umunyarwanda aramwumva ahubwo ndibaza yuko uyu mwanya
ni umwanya w'abanyamakuru canke itangazamakuru ry'u Burundi n'iryo Rwanda kwicara hamwe bakaraba content bakora bakigisha urukundo bakigisha urukundo kuko umufana yakira ivyo yahawe ntiyakira ibintu atahawe urumva umufana misi yose mpora ariko aravuga ati kubera iki mu Rwanda batavuze ibikorwa by'abarundi nko kungene mu Burundi bavuza ivy'abanyarwanda mugabo nanje nkibaza umugani wa DJ Brian niwe yavuze ati none ni kubera iki bitakogwa ibaza ico kibazo okay urumva ico kibazo ucubona kiri he ni bande bavuza uwo muziki uravyumva abanyamakuru n'aba DJs ico kibazo urumva bakibaza abafana canke umufana yo kibaza umuririmbyi umufana yo kibaza umunyamakuru hari wambwiye yuko umuziki w'Urundi n'u Rwanda byari bisubiye muri bya myaka bakolabora bamwe baza gukora amashow hama bava nga bakaca batera undi bafashanya bakajya hariya bagakora ibiteramo nkuko twayibonye kuri ba Brice Melody bwa mbere bazana na ba Roydaman Urban Boys baje gukora shows bakabakira n'abandi baririmbye mbida tayo yaragifite indirimbo imwe yari hit ko ugiye yagiye kuri stage ndabigutuye atamuntu amuzi muga aririmbye twese induru hejuru hari kera cyane bibishaka gusubira uko kugira ngo bisubire kuryoha ya migenderanire tube nka kwa kundi jewe ndakunda kubivuga mu kiganiro canje Daily News umuziki w'Urundi barakwiye kurabira ku muziki wa Tanzania na Kenya kuko bo bagiye hamwe muri ivyo muri Tanzania kuja gukora show interviews muri Kenya biroroshe Calligraphy Jones kuva muri Kenya gukora interviews media to wayiwe muri Tanzania biroroshe bigatuma bagenderanira bakorana bahana n'ibiteramo mugabo mu Burundi n'u Rwanda aho kubona ko bariya bavuga rumwe natwe tuvuga ururimi gumvikana dukore nkabo kugira ngo turabe ingene twodoza umuziki wacu hajemwe intambara bimaze gukunda gatoyi harabavuze yuko mu Rwanda hari abashiramwe ubujyajya arico gituma hariho bamwe ngaha bakoma induru bakavuga bati turiko turiyibwa turiko tubereka ubuvandimwe bo bariko babishiramwe ubujyajya kuko nimba ngaha haza bakora ibiteramo canke nka Melody ateguye igiteramo ciwe akagikorera ngaha tukaza tugasidukana niyo kuko hariya bitoba kugira ngo tubandanye dukoza bwa bumwe kubwa urabona yuko mengo harimo ubujyajya nimba burimwo bihere sorry for saying this umunyamakuru nibaza akaza akora ko ari umurimo n'akazi siko so needs jecho novuga ko abanyamakuru bo mu Burundi bazi ico bariko barakora gusumbya bo mu Rwanda kuko mu gihe niko nawo bivuga okay avyumva kubera yuko umunyamakuru wo mu Rwanda sivyo mu gihe adashobora kumva updated songs indirimbo nshasha ziri mu Burundi bavuga ati uyu munsi ndavuza indirimbo zo mu Burundi nshasha zasohotse nkuko mvuze zo mu Rwanda nshasha zasohotse uravyumva ni ikibazo cha research uravyumva si kibazo cyo kuvuga ngo maybe ngo harimo ubujyajya canke iki kuba utazi ikintu ntibisigura yuko abandi bose ariko bameze okay hari n'igihe bashobora kuba batazironse hanyuma kikagarukana none kikavuga kiti maybe abanyamakuru bo mu Burundi bama bari update like niko nje ndabiharura so urumva rero niko kwa kumenya ivyo bari mwavuze kubera ntiwovuga ngo hazamo ubujyajya kuko umunyamakuru ari mu kazi yahawe akazi kugira ngo akore kandi ako kazi no kurondera amakuru mu gihe rero adafise amakuru yuko uyu munsi hakuna matata yageze hanze uravyumva ni ikibazo kandi na Dekate yayishize kuri platforms ziwe urumva ubujyajya nabikora uko nyene uko baramukurikirana abanyamakuru exactly so ushatse kuvuga yuko ari ikihe kibazo none n'ubujyajya si ubujyajya no navuze ivyo bavuga je opinion yanje ntayirimo rero je ndabibona mu Bunebwe kuko ntiwaronse impamvu yo kutabivuza hakuna matata n'indirimbo nziza bro iryoshe urumva soba ni indirimbo nziza soba nabonye challenge y'abana batatu mu Rwanda ariko arayitanga exactly abo bana bayimenye gute mbere y'abanyamakuru ni kibazo urumva so abo banyamakuru batavuze ibikorwa byo mu Burundi kandi ibikorwa byo mu Rwanda bivuzwa cyane mu Burundi canke batamenya hitman urabona stage zacu raba nk'ijya stage y'abantu yaba Alvin Smith ingene yagenze urumva raba stage zacu ingene zazima raba Runtown DJs kungene bavuza ibikorwa by'abarundi stage zose twese gushika naho hari abanyarwanda uyu munsi basigaye baza mu Burundi kugira ngo bagiye show real show bisigura yuko ngaha ayo turi ku mwanya uravyo mu Burundi bari ku mwanya naronye na Brian hit songs z'u Burundi nyinshi yarazivugije arazizi kubera afata umwanya wiwe akaziga akazimenya afise umwanya wo kubikora neza none ariko umugani wawe n'umunyamakuru kariko kanya kiyo kuko nibaza kariko kazi kiwe niko kazi kuvuga we tubifate yuko arabanebwe mu byukuri nje niko ndabifata nani nasohora indirimbo ukaba ubizi ko nzi kuririmba je bibaza ko ntibimbabaza nakoze promo yanje ikwiye nkaba nzi neza ko ikwiriye ukaba urindiriye yuko hazoza ibirenze ivyo ico gihe mbona yuko utaza akazi kawe asante sana yego Edrissia uri mu Burundi
nta gihe kinini nka cyari kihaciye uvuye hano mu Burundi ugasubira i Kigali wazanywe n'ibiki twitega umuziki ryari nyuma yuko wakoranye indirimbo na X Factor umwe mu bahinyanyuzi bakomeye cyane mu Burundi nyuma yo gukora indirimbo nyene nkabona yuko abantu ariko barakunda ibikorwa byawe n'ijwi ryiza mu ijwi ryawe ryiza barakwidogera ko utanafise ibikorwa byinshi kugira ngo dukoze umuziki wawe ego so Edrissia kwanza kugira ngo aze mu muziki ntikari akazi yakora minsi yose ni ikintu yinjiyemo abona ni ikintu gikwiriye ko yokora kuko abantu bamweretse ko bagikeneye barakeneye ko Edrissia akora umuziki so hariho n'ikintu cyo kuvuga ngo kwipanga kwitegura ntiwo tuja kuri ritme y'umuntu amaze nk'imyaka ingahe akora amaze kubona iyo experience yo gukora nk'umuririmbyi so mu bijanye n'ibikorwa ndiko ndateba gatoyi kandi ndiyeskiza cyane umugabo ikintu cyo cyanzanye mu Burundi ahanini ni ibikorwa nyene urumva harimo gukora ama clip video y'indirimbo ya Jigiri Sohoki ego exclusive yes yeah ni indirimbo nise mpana tigeza gusohoka vuba waduhonje nimba atari banga hewe utanze exclusive hano umuntu ashobora kumva uburyohe bwayo akaca yiruka kandi ntudusoneke nkuko wadusondetse bwa mbere ikintu cyonyene no tuma mwumva mumenya canke abantu bamenya mpana n'indirimbo nziza itambitse irimo ikintu citwa iragukwega iyo uri hose indaguhana kwereka guhana ivugike mpana aguhane kabisa guhigiti asante sana Edrissia narabonye resultat yawe muri Britain's Got Talent ibera mu Bwongereza abantu nk'aba Simon ba Amanda n'abandi bagiye batandukanye ba David babara abajaji warugiye kandi guserukira Burundi n'u Rwanda nko kwabikoze muri The Voice Africa comme toujours habaye iki nibiki byakurikiye inyuma yahaje hariho ikintu navuga nuko hariho ibintu vy'ivyangombwa bimwe na bimwe ntari nujuje kubera guhura n'umwanya nayo ifise igihe gito cyo kurondera ivyo vyangombwa hanyuma birahurirana nyene dirirapfa mugabo nyene bidasigura yuko ari ubwa nyuma Edrissia ntananirwa hari umuntu yifuza gushika muri rya competition mugatazi hawe kwiyandikisha bigenza gute uratanga video uriko uraririmba bakabona ati ibyo kuri yoza bahakanya kugira ngo muze muri benshi mwakuze uriyandikisha ukarungika video uja kuri platforms zabo ukakurikirana amakuru igihe basohoye links zisaba yuko abantu bo kuyandikisha ukiyandikisha ukarungika video yawe ukarindira hanyuma igihe bagutoye nyene iyo wapashije nyene iyo wabemeje kuzi gukora ivyo ukora bagaca bagufata ntibigoye na gato bigusaba gusa kuba wirekura kwerekana ibintu bikurimo amatwa nsumira nuko visa wagiye kwirondera utevye mu Bwongereza kandi bafise ikiringo bafata ego wabyakiriye gute muri wewe kumva kubuze ya opportunity wari wateye intambwe ya mbere mu buzima simpora mbona ko nabuze opportunity ahubwo mbona ko ari ikintu Imana yankijije nayo indege yari guturikira mu nzira niko ndagenda amen so positive vibe just I know yuko umwanya ore wose nimbona biciyemo bikagenda neza nzogenda bidasigura ko mpagarika right asante sana nirinda kwiha pressure kandi zidahari ntizikeneye hari ijambo wavuze ngo byaba bibishe ushatse kuja kuramutsa mama canke uri mu Burundi washaka kuja kuramutsa papa ukanarira kubera ko ufise inkombo mugabo utabona hawo njabuka mukuru w'igihugu cy'u Burundi ciza cy'u Burundi niko babivuga umujama w'abajene umujama wo gwaruka nihe message kukugururira akabaro warufise ku mutima udashobora kugira nije muntu wa mbere ya celebrate nimba uvyumva nari mbabaye nari mpangayitse nari mbabaye cyane kubera yuko chaque mois muri passeport yanje utegeze gusangamo kashe yo mu Burundi bidasigura yuko mugabo nkunda Burundi gusumvya Rwanda canke nkunda Rwanda buri kwezi urabigaburira byose ndahubwiye ati buri kwezi nategerezwa kuza muhira uravyumva so mu Burundi ni igihugu ntashobora gucuzinga ngo ndaretse canke ndachance canke ni igihugu navukiyemo ni igihugu niho byose nabitanguriye yazi kwiga kumenya ubwenge ibintu byose byanje byose urumva niyo elema ya mbere no kuririmba abantu wabihereye hano byose byatanguriye mu Burundi so rero umunsi mpagarikwa ku mupaka bakambwira ati ntivyemewe papa narahangayitse urazi umuntu kuguhagarika uvuga uti none ndaziriki
ndaziriki mama arahamagara arababwira ati uyu n'umwana wanje murabe pasiporo ziwe nari nazizanye ku mupaka barambwira ati ihangane ntigishoboka ntibikunda okay uri umunyarwanda ntabwo none okay basi imiryango yacu bimeze gute mubabwire baze basugumane mu Rwanda okay it's a disaster ntitwibyifuza okay comme nk'abandi bose bameze nka jewe turi benshi okay yeah turi benshi cyane cyane no urunganwe rwanje abantu bazi bacanco ba misi abo bantu bose barafise amateka n'u Burundi akomeye so byari bibabaje cyane no kuri ibintu byo kuvuga ngo iyumviye muri muhagaze ku mupaka wewe Medi bega ninde wundi novuga ni benshi na Juno higeje avuga ko nawe ari uko bimeze bahire bose ngo barafise imiryango ino muhagaze ku mupaka mushaka kuza kuraba ngo cyamukora concert mukaba bahamagara bahagarare ku mupaka yumvira ico kintu birababaza ku rwego ntiwo vyumva you know afiyo mukuru w'igihugu cy'u Burundi avyumve nyene ko amashimwe ari menshi cyane n'u Rwanda kuko nabo nyene iyo batavyemera nyene mwaca muguma muri aya mu Rwanda aho baravyitwemerera rega twige je nagera ku mupaka w'u Rwanda bakambwira ati rengana ko biraboneka muri passport si ibintu maybe ngo binyegeje canke iki mugabo wacika ku mupaka w'u Burundi mana yanje ukavuga none ndaziriki ati oya noneho ubu yarabahaye umwidegemvye injira murangure mudandaze musubire turangura iki tuje kujya muhira turadandaza ibiki azande sana abafana bawe u Burundi u Rwanda bitega iki ku bikorwa byawe indirimo nshasha ese umwaka mushasha tuzosura kubona usura kuyandikisha kugira tubone useruka hari imbere y'abantu benshi muri ibisi ndashaka kubanza nkakora ndafise ama projet menshi yo gukora mfise umuziki mfise projet mfise projet zibiri zitegezo kuja mu bikorwa kuri uyu mwaka nyene kandi abantu bazirindira okay I'm always waravuze collabo ya Mona nayivuze kuyivuza mu kiganiro yakoze na DJ kuri Ndende TV nihe collabo ngaha wivuza waravuze ko ukunda vibe ya Mona navuze ko nkunda vibe yiwe ariko sinigeze mvuga ko nakubonye muri commentaire ku gikorwa ciye gishaje I'm always in her comments okay je ndakunda Mona from since day one okay kuko ni umuntu hari umuntu ubona bwa mbere okay just nakora music mbere mugabo nara appreciating ibikorwa by'abantu okay so yakoze indirimbo yitwa nze yari vibe nze bifes nshaka okay man nshaka nari umuntu wa mbere nayivuze narivugije ewana abantu bose bategezwe kuja muri rya ndirimbo bakayumva umuntu wese yambaza ninde mukobwa azi kuririmba mu Burundi navuga Mona mugabo hariho n'undi muntu witwa Miss Erika nawe ni umuntu wa dance arazi kuririmba okay ingorane rero ni hatari mugabo nyene ndakunda vibe ya Mona ndayikunda and she's so talented and again ndakunda ukungena yavyitwaramo neza yeah abahungu nta numwe wifuza abasore banje urumva noba we urazi ngene buzuye ni benshi cyane ni namkwanja hapa mfise audio na video ndashaka baririmbyi babiri b'abahungu bihuta uvuga ati awa nikifanya nawe turakora kwanza ikintu kiryoshe hama barapushinga n'igikorwa Bifes number 1 okay that guy man umuntu atazi Bifes sinzi ukwazi wa kabiri apushinga uza kuronka indirimbo iryoshe kandi nawe uza kudokora kuri fan base yo kuko collabo nicimara ego ushaka umuntu azana ubundi buryohe mu ndirimbo yawe kandi munasharinga abafana dusharinga abafana Big Fizzo okay Big Fish Big Fizzo okay yeah hariho Big Face and Big Fizzo yeah asante sana impamvu Big Fizzo ni umuntu ntapfa gukora ntatererana igikorwa you know okay niko ndabibona kuva nkiri muto naramukurikira gose Jekera nanzi ko ari umwana wa Kidumu oh yeah nukuri kwima ni nk'abantu uyu munsi namenye bapostinze aka video ka Shani Queen bavuga ngo bari bazi yuko Shani Queen akundana na Ntoze na Loriro niko vyara ariko niko twese twari tubizi mugabo nanje ku giti canje nanzi ko Fizzo ari umwana wa Kidumu
kwizina ry'Imana jewe ndavyibuka bahora bagira muhira hari ngaha kuri muri rohe ngaha kuri Asiatique man nkahora numva Fizo yagiye kuri hagiye kuri Petit Stade ijya sinzi ngene igira imbere ya Source du Nil bagiye gukorera esho canke muri IFB nkavyumva ndi muhira kuko sinari nemera ico gihe nari umwana mutoyi okay urazigiye Fizo yatanguriye kuririmba kera cyane Nanseti yose yararirimba yego no bagihari manije hari muri 99 agiye kubita vya bintu vyiwe 1999 ndavyibuka niga Stella bro uraburiye nkamwumva nkavuga ati ujye n'umwana wa Kidumu kandi nkabiburana ku ishure nkisiga amarangi nkavuga Fizo n'umwana wa Kidumu okay byinshi cyane Edrissia ndagushimire cyane ku kanya kawe jewe Imana ishimwe ndagize amahirwe yo kukubona kuko sinzi umwanya umara i Burundi sinzi umwanya umarara mu Rwanda kuko hari igihe nkubaza guti ibikorwa kumenga uri calm ndi Bujumbura tubonane umbaze ivyo bibazo byose urashari Bujumbura oyangeze Kigali wow no kuvuga ngo I like your vibe how uri mu Burundi uvuga ikirundi nko telefone uhagaze Rwanda uvuga ikinyarwanda kandi jewe mu kubwanje I appreciate it hama ndakwifuriza amahirwe masa kuko ni waheza gukora ibikorwa bye kuko uvuze ko ushaka gukora ibikorwa uzoshusimbira muri Britain canke AGT biranava AGT I want BGT is best asante sana hama je nsabe abari ko dukurikirana yuko boce basimbiramwe aha muri description na commentaire hariho link yiwiri pinned indirimbo ya nyuma ikigushikana kuri YouTube channel yuko kugira ngo ukora subscribe kugira ngo mpana izo gusanga uri tayari umpane unkubita izo subscribe unkubita izo likes hanyuma dutera imbere guys hanyuma ibintu by'amatiku ngo abarundi ngo ntibavuza abanyarwanda ntibavuza abarundi ahubwo courage ku barundi babandanya kuvuza abanyarwanda nzi neze ko mutavuza ibintu bibi muvuza ibintu byiza hanyuma tubandanye dutezanya imbere hanyuma ku baririmbyi haba abarundi haba abanyarwanda ntimucike intege turakundana murabizi turi bisheri sivyo kandi muguba mukora niyo ntego gushika kure that's the target umuziki from the heart of Africa it has to go to the world isi yose kumenya umuziki wo mu mutima wa Afrika cyangwa bikunda asante sana reka ndagusabire amagara amafaranga nko kuri kuravyumva ino ni Indundi TV uri kurayibona je nitwa Allen the Real Imana ikurinda gasuzuguro ukubaha bisumba kubahwa yamara ukubahwa no kubaha byose n'icubahiro uramuharanira ukubaha nayo ukubahuze wame wibuka yuko icubahiro gitangwa n'Imana imwe rudende yo mwijuru ja blaze. Peace out.